Everybody wan blow. Na him make Esosa leave Benin come Lagos. So small girl with big dreams, wey like the big things. Esosa no gree for anybody. Make you dey chase money. When you make am, dem go query. If you dey pass, dem go chere. Your money big plenty, no be kere. Akanchawa baddie, no tire for hustle. When you make am, dem go query. If you dey pass, dem go chere. Your money big plenty, no be kere. Akanchawa baddie, you have to make it. You go blow. Akanchawa baddie blow. Pepperless money sweet. Nobody like it suffer head. Chase the money every day. Blow. Akanchawa baddie blow. This how, that how, somehow, anyhow. Don't move. I will move you. Officer, abeg, no vex. I no wan pay the money, abeg, abeg. Move, go that way. Go that way. I say go that way. Go, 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 go. Move. Is she the one? In the flesh. So you are the one that have been going up and down spending fake dollars. Officer, abeg. Officer, I just see your name. Officer Igbinovia, you be my brother, I be your sister. Officer, abeg, I take God take beg you, abeg, help me. Na me, your sister for Edo State, abeg. You see say you don enter trouble now? You see that you have entered trouble now. You know that no be every fish dem dey chop. All these small small girls wey no get sense, you do up and down, dey spend fake fake dollars up and down. I know their type now. Fake Association of Lagos Girls. I no be fake Lagos girl. When I come Lagos 2 hours ago, na I come for Benin. I no be fake. Na my boyfriend give me the money. Officer, it no be anything. If you check am, me and you fit be relation. Officer, abeg, na we Edo blood, Edo to the world. Na Oteme na your baby be this, na your sister. Officer, abeg, we lao, lao. Say because of say me and you dey speak the same language. Now wey you don enter trouble now, you come dey speak Benin. Officer, abeg, na my one boy na I no know say. Officer, abeg, just help me, abeg. Take God beg you, abeg. Get out! Take her away. Take her away. My brother. Move. Officer, abeg, abeg. Officer Igbinovia. Move, move. Officer Igbinovia, you know say you be my brother. Na we na for Edo we for come, abeg, help me. If you no help me, who go help me? You know say all these people dey wicked. They no like us, abeg. You have been charged for handling fake foreign currency. And you know this is a serious offense. I no know say this money go bring me problem. I no know. So tell me, how did you get this money? Na the, I You are not ready to talk. You are not ready. Officer, You are not ready. Abeg, abeg, you release me, abeg, you go, abeg, you release me, abeg. Then if you are not the owner of this money, then the person that has this money should be the one suffering here and not you. Yes, the person that has it is suffering. Hey, okay, officer, I go talk. Are you ready to talk? Yes, I go talk. Oh, yeah, talk. I go talk now. I just So talk. I go talk, sir. I go talk. I go talk. Akanchawa baddie. Na dream o. Hallelujah. Thank you, sir. Thank you, Lord Jesus. I'm loyal to your government, sir. Hey! For dream, they say na fake dollars. And normally my dream dey come to pass. Wetin this one come mean na? Hey, my money. Hey, God. God, abeg. Ha! Akanchawa baddie. Hey. If anything happen to this money, I'll die, I'll die, I'll die. Who be that? Good morning, madam. Good morning. I hope you slept well. Yeah, I sleep well. Okay, good to know. I'm here to inform you that your driver is downstairs and is ready to take you anywhere you want to go. Okay, everything all set? Yes. The driver dey downstairs? Exactly, Okay, ma'am. okay, I dey come. Okay, madam. Would that be all? Yes, but wait, make I tip you, make I find something. One second, eh? Oh, okay, ma'am. Wait, just wait for me. I want tip you. Oh, okay. 50. Eh, take. take, you manage am. Ah, madam, all this one for me? Na nothing. Ah, God bless you, ma. Amen. May God give you all your heart desires. Amen. Hey, amen. I for like hug you, but you no go permit. Ah, finally, my house rent don complete. E don complete. Eh? Bye bye. Thank you. Thank you, ma. Bye bye. Hey, Kashawa body. Na dollars na I dey roll with dollars. Millionaire with ease. AKB. Banana Island babe. Na im be me. Una think say I no go make am? Akashawa body don arrive. Kure zuzu. Gafara. My dollars dey craze. Police catch me, go run out see them. Wetin dey happen? Make I go get ready. My driver downstairs. Let me open this one. Yes, yeah. This one look like say e go fit my skin. Ma, we don't use things on display. We have samples. Ah, abi you dey craze? No, I'm sorry, ma. I'm just saying. Wetin you mean say you know how much I get? You know who I be for Lagos? I'm sorry, ma. You know wetin I come here with? Na dollars o. I no dey do naira. Abeg, no dey go, I no even kuku like this place. No, ma. I'm sorry, ma. I'm so sorry. I was just saying. Abeg, no try am again. Dey look face. Apologize. No be naira I dey spend. I no come here come dey look your face. I'm sorry, ma. I give you cash, maybe you calm down. How much e be? Ah, it's not much, ma. You can afford it. How much? It's just 20,000. 20,000. Take $200. Ah, thank you, ma. I'm so sorry for being rude, ma. Pack everything for me. No, just the person. I no know say everybody get level. I'm so sorry. This how, that how, somehow, anyhow, anywhere na way. You have to blow, you go blow. Akajawa body blow. Pepperless money sweet. Nobody like it suffer headache. Nobody wants suffer. Oh. Blow. Akajawa body blow. This how, that how, somehow, anyhow, anywhere na way. And if you want make level change, How may I help you? Wetin I get? I want everything for your store, everything. Okay. These are female wears. You just dey pack everything, I can afford it. The female wear, male wear, everything. Pack it for me. What's your size, ma? I'm a size. What's my size? What do you think is my size? It should be large. Large? Am I a large? I thought I was a small o. Oya now, give me large. Okay, ma. In fact, give me large, medium, small. Just give me different size. Okay. Pack everything. Oya, oya, where the bag? Pack, pack, pack. We also have these fine bags. Okay, okay. And this one is like, I want all the color, all the color. Let me pack am. Pack all the color. Pack am, pack am. How about denim jeans? Eh? Denim jeans. Denim jeans? Yeah. I look like I go wear jeans. But I hear say una be the best for jeans, pictures. No be una be pictures? Yeah. Give me like two jeans. I no really dey like jeans like that. Okay. We have different colors actually. Different colors? Yeah. So I don't know. We have blue and black. How much? Una dey spend dollars, so you can only, I don't have naira. I only spend dollars. Yeah, we do. We do. Okay. Just give me things worth this amount of dollars. Let me just, maybe like 10,000. Wait, this one na for you first. Tip. Thank you, ma. Tip, tip. So pack the things then pay. Pack, pack. Okay. Tip, hurry up, sir. You know which kind this thing no go organize? No tire for hustle. When you wake up, dem go query. If you I don't like to carry dollar. Your money big, plenty, no be kere. Akajawa body, you have to make it. You go blow. Akajawa body blow. Pepperless money sweet. Nobody like it suffer head. No champagne? No champagne for me? Akajawa body blow. This how, that how, somehow, anyhow, anywhere na way. You have to blow. You go blow. Akajawa body blow. Pepperless money sweet. Nobody like it suffer head. Nobody wants suffer. Oh. Blow. Akajawa body blow. Where my bouncers? I asked for two bouncers. Where they dey? Ma, I'm the bouncer. You wey no get bone, you are the bouncer. Na you go protect me, abi na me go protect you? Ma, I will do anything to protect you, ma. Oga, abeg, go get me two bouncers. You know you carry for you carry premium girl, top chick. You want dey carry? You want make dem rob me? I need two bouncers. I no fit go club without bouncers. Na only dollars I dey roll with. I'll come dey roll with dollars with person like you. Make dem no kolobi me for Lagos o. Better call me bouncers. Yes, ma. Increase the AC. Normally she dey go low. Only man wey go spray her money she dey follow. If you no get it, no go. Only what she go tell you, my brother, you don't know. Send the money for the Aza, oh. Make you no cause it banter, oh. Acrobatically like the Prince of Wakanda, oh. I'm rapping the. I release on my ID to shake up. What you want, we are ready for Caesar. Ready to take up. Waiter! What's your most expensive drink in the club? Is this my Crystal Bell? It's 2.8 million. $2.8 million? No, it's in naira. I don't do naira, I only do dollars. You take dollars, take cash, dollars. Excuse me, I have to confirm from the manager if you can pay in dollars. You have to confirm, I need a drink. I'm thirsty. Okay, let me confirm. Come on, come on, come on, come on, let's go there. Come on, come on, come Yeah! You know the vibe. You know the vibe. Yeah! Come on. It's the party in the building, guys. Exactly. It's the party in the building. Come on. Wow. That's the vibe. Hey. Welcome o. I hope say the place be no hard to find. Come on now, Lagos. I'm a street boy now. I know my way. Danny. I already know my way. You know your way everywhere. Benin boy go lost. Hey, Sajo. How far? Wetin really carry you come Lagos? Because I be feel say you don ready to settle for Benin. Sharks. Sharks, since me and you align for our side, you just dey ask me question left, right, and center. Let me breathe. Eh? Let the poor breathe. As I come now, you no even say, "Okay o, I don come, wetin I offer you?" Nothing. You just dey ask me question, question. Which one be wetin I come do for Lagos? Wait o. Lagos no be no man's land. I came here to hustle. Osaze. I hope say no be Esosa make you come here. Eso wetin? Esosa. Abeg, if na place, stop am. That one na person name? Animal, place or thing? Who be Esosa? Abeg, that one na forgotten issue, make that one fly. I come here to come normal hustle, my normal hustle now. The same thing wey carry you come, na im carry me come. Meanwhile, Sharks o, I know say for this Lagos, nobody really send anybody. You understand? So this favor wey I wan ask you, no be say like favor like that I go pay. Tell me how much I fit dey give you, I fit dey crash for here every night. I go dey pay you, you no understand, normally. Osas, you know say you be my guy. Yeah. Because we be pally, I no go too collect much. I know now. I just dey collect 5K from you per night. You see? 5,000 per night, based on friendship. Okay, okay, okay. You no go take 5 billion or 5 trillion? Now, as Eko Hotel shut down. I dey see you na signature suit. Matt, e too bad. If you no wan stay, make you dey go. No dey knack my table any. You dey hear the sound of that table? Osaze, dey go. Abeg, come on, stop that rubbish. Say make I give 5,000, say wetin? You know say na this your bad character make you and Esosa no work. Abeg, make that one come go sleep. AC no dey work. Where the Netflix and chills? Osaze, if you no want, dey go. Why you still sit down? I say dey go now. If you no fit pay, dey go. Talk small thing, I give you small thing. Which one be this thing? No, because of friendship, eh? How much you go do? Now you are talking. I'll run 500. Eh? 500 naira now. Eh? Na cash. Wetin be this? Eh? Na thunder like go fire you. Na thunder go fire you. You go last last give me change. Na why you and Esosa no fit work together? Wetin be this? Wetin be wetin? No be chair. Na so be this. Una interlock the chair. Osaze, I no want your money again. Dey go. Jesus Christ. This one na block. As I even dey here, my life is in danger. Your life is in danger. As I sit down here, my life. Wait o. No be stone una take hold this thing. Respect yourself. You bring 1,000, make I manage. If I give 1,000, make I die. For stone, stony chair. Abeg take it. Eh? 500. For wetin? Sharks, I know wetin I dey tell you say 500, make you take this place. This room is not rooming. See curtain. Eh? Sharks, take this 500. You get where you go do now, you go dey owe me change. Take it. No worry you. I no fit collect 500. Take. Na to dey entertain you. Just give me, make I manage. Like say this one don dey craze. Abeg take this thing. All the chair dey sing. Character too bad. Which kind chair be this one? Rubbish behavior. Na why you no fit get girlfriend? Work you no fit. Osas, e dey funny na. You suppose buy me drink for that money. Oh, you no need pounded yam. For stressing me. I dey stress you. That money go cover both sleeping and food. No worry. Just wait, I go bring am. Now you are talking. Nonsense. Now you are talking. Make this frame no go fall for pay. God o. E for better, for better. E spread for 500. No be even bring money. Stingy. Wetin you dey find for there? Dey careful. No scatter this chair o. Ah, wetin dey happen? Wetin una dey find? Bestie. Eh? Where she dey? Who be that? You like your life, abi you no like am? Who una dey find? Bestie, come o. Make you look my eye so, look am well o. E dey red die. And the information you go give us now, na im go determine wetin we carry come do for here for your body. Or else, we go waste you. Na your papa life you go waste. You come my house dey threaten me. You think say I be small pikin? You say wetin again? Shoot me now. Shoot. Shoot now. We dey counter to the money. Shoot me. Obviously, we counter me again. Oh, I go waste am. Bestie, where Akachawa body dey? You dey craze. You see am for here. You dey ask stupid question. Me dey ask stupid questions? See, eh, I go just waste you for here now. Wetin dey worry you now? I go waste her for. Baba, stand up. Go meet your guy. Bestie. If you move. Me and you know say you no fit use that weapon now. You wan try me? Once a killer, always a killer. Try me. Oga, stand up. I no come here come find you trouble. I no come get problem with you at all. Na your friend me dey find. Esosa now. That girl get mind, carry my money, gbaga. How much money una dey talk about? 200,000 naira. Dollars, dog, dey dey play. I dollars in back comot. That millionaire with his money problem he don give am so. And then me see am like this, me dey bag am. Comot for here, I wan dey kick for block, she dey visit am. Dey kill me. Esosa go put me for trouble. Which kind casting be this? Life too sweet oh. Too me. Hey, I can't show up, auntie. Let me see wetin dey happen for street sef. All these boys sef, they no sabi talk. Me I check for new boys. Na this one again. I no even sabi perform. How I dey do ash, ash, ash. This Esosa get mind o. Which kind wahala Esosa wan come put me inside like this? This girl get mind, $200,000. Make I calculate. 200,000. 400 million naira. This girl get mind. Who dey call me like this? So that mumu client wey carry me last night. Hello? Who be this? Guess who, baby? I no dey guess. You go talk abi you no go talk? Esty, na me na. Na Esosa, your bestie. Esosa. Esosa. Esosa, where you dey? And why Papilo dey talk say you na you collect him money? Esty, I dey enjoy. I dey live my best life. Enjoy my one wood me, Esty. Esosa, where you dey? I go send you my address. You know say for this life, na only you I fit trust. No carry unwanted visitor come here o. Oya, quick, send am. I'll come meet you now. This girl go put me for wahala o. Which kind Benin idiot be this? But 400 million naira. Yeah! Wetin dey worry you? Listen! Na man you go blow, na you sit up like a man. You never dey see any double. If you no go bring that here girl come, shey we go dey make all this noise? You see wetin you cause? Na you cause all this thing o. First you carry girl come dey call Akashawa bad, come give us. You carry friend wey be Omila come join us. Make I calm down, Joe. Make I calm down. All this talk wey I dey talk, I go fit do anything. Wetin dey sup now? Don dey tell us to calm down. Since you know the way forward, what's the way forward? Me, e be like say, see this guy. This guy no even get anything, so go calm down. You no get any way forward. This guy na yeye guy. You see yourself? You no even know the way forward. You dey say calm down. Which one be the here talk? Eh? You wey dey talk, no be me and you follow guy see house. You know wetin he talk? Eh? He say no, no Akanchawa body from anywhere. What you go dey yarn again now? Una no dey call this Akanchawa bad. This Akanchawa bad. Una dey call, e dey vex me. Which one be Akanchawa body? This girl na only body. Na criminal body na this girl be. See, to God who made me, you see, when the girl come, she dey form like fool. I no know wetin she dey do. No know say this girl na professional for the game. You no know wetin I talk about Benin girls. Eh? Na dem be queen of sense. Na today you know that one. Okay, guys, guys, see. What's the way forward right now? Now, wetin be the way forward? Esther just said she doesn't know this girl. Obviously. Na girl wey this girl just help, she was stranded. Eh? If no be this Papilo wey go bring bad market enter here. Na you and your family bring bad market. You be bastard. But na wetin? But na wetin? Hey, you push me o. No one. Fight to dey tire una sef. No one. Una don fight more than 2 hours now, una wan still fight again. Oya, na floor dey open, fire down. Bro, we go still fight and we go fight more. You see this guy, this time around, person go die. You don die finish o, but na me go kill you now. Oya, die, you go come. Oya, wait, wait, you wan blow me? You wan blow me because I never chop now. You don dey as chop. Then I go fight ST. You wan come beat me now, abi? Eh? Your mind dey shock. Calm down o. You dey front David and Goliath o. For this case now, Goliath go beat David. Yeah, make you relax. Yeah, no, no, rest. I go bust this boy. Guys, you see you. Rest. No worry. You don dey gym for house now. No worry now. You don dey gym for house. No worry. Fury. I go load you better one. You go know say me I get punch. You sef dey calm down. Dey calm down. You dey craze for there. Don see taller before for your life? Your phone dry. Don see taller before? I go still black this face for you. All your face shape wey dey wear. I go black this face. Una relax, chop dem mad. Una relax. But calm down, man, load am. Man, load am. You blow my eye first, man, load am, you know. Esti. How far? Anybody follow you come? No. You sure nobody follow you? Only you dey here. Na only me dey here. No, no. You better. Esti! You wan blow, I wan blow, everybody wan blow. Na im make Esosa leave Benin, come Lagos o. Small girl with big dreams, wey like the big things. Esosa no gree for anybody. Make you dey chase money. When you make am, dem go query. If you dey pass, dem go chere. Your money big, e plenty, no be kere. Akanchawa baddie, no tire for hustle. When you make am, dem go query. If you dey pass, dem go chere. Your money big, e plenty, no be kere. Akanchawa baddie, you have to make it. You go blow. Akanchawa baddie blow. Pepperless money sweet. Nobody like it suffer head. Chasing the money every day. Blow. Akanchawa baddie blow. This how, that how, somehow.